Kan ram e chiatchuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmkher zong hi vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zun thil, Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nin chun hi June thla ni 26 kum thong hnih kum 23 si. Tuzan caan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. Hi tuzan Vaurawng kan program hi tu lio kan dothlennak a biapi tuk i kan ruahmi atu i Hakha le Thlantlang karlak atu operation hi kha pehtlai in tu tiang hi kal cuahmah ko i kan ralhrang hna le kan mipi ralkap atu hi i dir onh cuahmah a si ko i kha i nor cuahmah lio si. Cucan mah kha kan miphun ning tiin ralram ah kan ram hi ralram a si. Kan miphun hi ral a thomi miphun kan si i i ho hmanh hi tu ah hin a lung a fimmi paohpaoh cu i phet chem khawh a si lo, ai sign lo bantukin ai tel lo bantukin um khawh phun si lo. Kan inn cia, kan lo cia cungah misual a kan luhhnawh a si ahcun uh, ho hmanh kan si ah um rak um sawhsawh phung a si lo i kan neih chun thazaang um ek in rak i ven le rak doh phung a si. Cu bantuk cu atu kan ram nih a tonmi si i kan ram cia cungah ralhrang hna nih an hong i kan inn kan lo kan khangpiak kan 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 mipi an an kan thah an kan nawn kan ti kan ram an kan hrawhpiak dih kan system vialte kan hrawhpiak dih um thiam loin um ngam loin an kan tuah i mah khua mah ram ah khua sa ngam loin e kan kip ah kan zam hi mai hi ho paoh nih thuk deuh in kan ruah cio i ai tel lo bantuk um khawh si lo. Cucaah cun kanmah le kan zawn cio in lamhla lamnai ummi kan dihlak tein kan ṭan cio i hi ralhrang hi kan doh cio hna a haumi a si i cu lak hmanh ah cun atu hi lam naihniam bik ah atu hi ral nih cun an kan det khawt ngaingai tu hi zaang en in atu ah kan ralkap hna nih an chimmi cu uh, khi vom nam in an kan nam hruh nam bak in kan nam an ti tu hi zeiti i minung cawl an cawl lo. Cucaah cun uh, kan duh zong duh lo zong ah hin kan ṭih lo tuk ko na nain kian le hrial deuh an hau ko an ti le cuti bak cun hrut hrut nga nga in lungtum rilh in an kan rilh hnawh an ti le cuticun tu hi zaang en rumro khan tu hi a pah bak hong pah chih hi kan si tikah hin kan si khawh chung in mipi zong nih khan thazaang rak chuah rak i ven rak i kham kha kan rian lakah rian biapi cem si. Cucaah cun mah kha zawn ah khan atu ah Tita operation tiin a bik in kan ralkap hna an rian an kuan caah hin tiin kut samh rih ko hna si zong kha tlang kan au chih cuahmah mi kha si le tuzan ah hin ka hin kan pa bik pakhat a simi Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun nih a kan telpi i amah hi a dam lo taksa lei in i voidang ai lo lo na khin a si khawh tawk tein tu hin kan ram kan miphun caah hin thazaang a chuah taktak mi a fimnak a thiamnak a sinak lawng hmanh si lo khin cu Pathian a bochan taktak mi si. Thlacamnak hi taktak zong kan miphun kan ram caah hin a kan dirkamhtu a si i kan i bochan taktak tu zan ah tete in Vaurawng tlang a ṭhu in thazaang pe kho in ding le tiin a hmurka hrawmh kho ding in a van kan telpi khawh caah hin kan i lawm tuk i upatnak zong kan pek a bo kan i bochan i a tlaih zong kan tlaihchan i a van kan telpi khawh caah kan i lawm. Amah sin in theihtlei theih ṭha tampi kan thei lai ti zumhnak ruahchannak kan nei. Kan i lawm tuk hringhran le si atu cu don i donnak Vaurawng lei khan kan i donnak a khan ka hin yang yang hlasa ding ka man sawm lai cun kan caan ka man kalpi lai. Yang yang kha sa ding ka man sawm. Siseh Dr. Bawi kai lawm. Tu zing zong Pathian nih caan ṭha a kan serpiak. Pathian min ka thangṭhat i ka hmun ah rak kan ṭhutpitu ka pa ka hi ti ko le kei nih cun pa cungah kan i lawm tuk timi kha hmasa bik ah van chim ka duh. Cun a kan zohtu vialte zaangfahnak tein share kha philh lo tein kan van share cio nak lai kha kan van sawm chih hna. Khok a bak se ko zong hi man lo le class ding mi hi ka sak khawh lo sala cun ruazia hong ka thiam te u timi kha zaangfah nawl hmasa kan duh mi hna se Valṭha Jesuh timi hla sala i mah hla phuahtu hi Settle Uk se kan za ten thazaang la ti ding kan sawm hna. Maw Jerusalem i lengrual. Music ra lo. Music ra lo ma? Ra lo. Ah chakhat te. Chakhat te mu cun van zoh ta la. Ya rat hnga lo. Te Dr. Boy, Umai Li nih van sa sung seh law ṭha hnga maw? Ka music zeitin dek um? Rat ding cu si ko na ten. Song system van rel Miley na ready maw? Si kho la maw? Te ah Dr. Boy ka lawm. Tuzing tuzaan Vaurawng tlang kan au ṭhan khawh kan ṭhut khawh zong hi Pathian thawng in si i Pathian cungah kan i lawm cu lawng si lai ka zawn ah Vaurawng ah kan telpi khawh lo nak a van sau pa in ka theih mi keimah nih cun ka uar tak mi ka pa Reverend Thawng Ling Mual Hlun zong kan telpi caah kan i lawm tuk timi kha van chim ta ka duh i Jesuh Khrih ka pawng ah um timi hla in thazaang la ṭi ding ka van in sawm hna. Cun atu vaurawng kan live hi share cio ding zong in khan nan rak kan bawmh cio nak lai zong kha ka van in sawm chap hna. Zeithil paoh tlung hmanhseh kan hnangam ka pawngah Jesuh a um ka hngal a kut nem tein a ka pawm a ka zohkhenh timi fiang tein ka hngal. Ka nunnak hi na kut chungah a um. Him tein na ka zohkhenh na ka ven ka hngal. Ka ṭih lo, ka phang ti lo, a zungzal in Jesuh Khrih ka pawngah a um. Thlichia tilet lak zongah him tein ka nun a ven ka hngal. Bawipa, thinphannak lungretheihnak ka ton zongah na ka huhphenh timi ka hngal. Ka nunnak hi na kut chungah a um. Him tein na ka zohkhenh na ka ven ka hngal. Ka ṭih lo, ka phang ti lo, a zungzal in Jesuh Khrih ka pawngah a um. Harnak le lungretheihnak ka ton zongah na ka theipi ka hngal. Bawipa, ka tonmi thil vialte hna hi na ka theipi, na ka hngalpi dihmi an si. Ka nunnak hi na kut chungah a um. Na ka zohkhenh na ka ven ka hngal. Ka ṭih lo ka phang ti lo a zungzal in Jesuh Khrih ka pawngah a um. Ka nunnak hi na kut chungah a um. Him tein na ka zohkhenh na ka ven ka hngal. Ka ṭih lo ka phang ti lo a zungzal in Jesuh Khrih ka pawngah a um. A zungzal in Jesuh Khrih ka pawngah a um. Bawipa nih sunparnak co ko seh ka lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Nan mui he, nan aw he, kan miphun nih tulio cu kan in doh bak hna an timi hi a si takmi si ko. Kan i lawm tuk. Si, si ahcun ka hin kan pa kan Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun ka van sawm lai i atu lio atu hi CDF Supporting Committee ti i tuan deuh i kan rak chimmi kha CDB Chinland Dirkamhtu Phu ti hin van thlen amin kha van thlen a si i atu CDB ah hin tu hi amah hi hruaitu bik dirhmun ah dir in a van kan dirpiakmi zong a van si i cu dirhmun zong cun siseh cun amah pumpak nih tulio kan dothlennak he pehtlai in na lung um bia na siaherh bia kan a caan ka limit um liam loin tuzan nangmah lawng na si ko caah khan kan kan chim law hnu ah biahalnak tete cu kan kan peh te lai nangmah caan kha ka van pek patnak in van sawm. Ka lawm tuk. Hmasa bik ah Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Kan miphun hi Pathian mi kan si. Pathian ta kan si. Kan ral doh ning zong hi Pathian he a do bak mi kan si tikah hin vulei cungah chimphu mi miphun kan si ti hi kei ka hmuh ning si ve. Cucaah cun hi bantuk lio ah vaurawng zong kum hnih chung zanchiar tein thazaang nan chuah i miphun le ram caah nan aw nan za in seh, bia le hla in, chaw le va in, caan pek in nunnak nan kan hrawmhmi hi kan i lawm taktak. Upatnak zong kan in pek hna. Theologian pakhat nih a chimmi cu caan pek hi nun cheuh a si a ti i cucaah cun caan pek hi nun cheuh a si. Kan nun kan cheuhmi hna khi caan kan pekmi hna a muru cu a rak si le nihin ah Vaurawng nih kum hnih chung miphun caah caan nan kan pekmi hi nan nunnak dihlak in nan kan cheuh, nan nun nan kan hrawmh, nan kan cheuhmi a si. Upatnak kan in pek hna timi te kha lawmhnak he van chim ka duh. Karlak ah keimah zong ka dam lo i caan sau nawn te ka tlau te ko ning law ka ṭhut hmun in cun nan thawngpang le nan hmanthlak hi cu zan chiar nawn in ka zoh ve ko. Cun cun a dangdang thawngpang zong kan ram thawngpang tete zong hi ka, ka dawi khawh tawk cu ka hei dawi ve i asinain a muru bik cu ka kip hmun kip a ummi hna zong nih thla nan rak ka campiak i atu cu ka dam ngai ngai cang ti zong kha hika i online ah kan zohtu lak zong ah hin thla a ka campiaktu tampi nan um lai ti hi ka zumh i nan cung cio ah ka lawm taktak. Pathian nih taksa zong in damnak a ka pek, damnak tling tiang ka hmuhnak hnga zong nan thlacamnak ah van ka telh tawn ve ko ti zong kha lawmhnak he van tenh ta ka duh. Nihin ah hin kan ram cu kan dihlak in kan theih i a hmasa bik ah hi kan theihmi hi hnulei ah kirtak awk a ṭha ti lomi kan sining, zamtak awk zong a ṭha ti lomi kan sining, pial pialtak awk zong hrial awk zong a ṭha ti lomi kan sining ah kan dir. Nihin ah hin kan ral kan sungh ahcun an kan thah dih lai, tam tuk kha kan thi rih lai, sal ah an kan tlaih rih lai ti cu a fiang. Le a caancaan ahcun nan kan ṭhihpheih tiah an ti tawn. Sinain ṭhihpheih a si lo. Nihin i kan ram nih a tonmi hi a taktak a si. A taktak a sinak cu mithmuh kuttongh in kan hmuh i kan cungah an tuahmi in a lang. Dr. Bawi nih a chim lengmang bantukin cun mi tampi zong nih kan chim cio nan chim cio bantukin kan ram kan miphun hrawh an kan timh bak a si. Kan zumhnak zong hi hrawh an kan timh a si. Biakinn hrimhrim zei an kan rel piak lomi nih khin zeitluk in dah an kan nek i an kan nehsawh i zei ah an kan rel lo i kan Pathian hi zei zei ah an rel lo ning kha fiang tuk in a lang. Biaknak dang kan chim si ahcun biaknak dang khi zoh hna u law an i pumhnak an biakinn an i tonnak hmun le hma zeitluk in dah an upat. Midang nih nek nawn te an ti hna hmanh ah thih ngamh in an cawl. Thih ngamh in an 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 kham. An inn an lo kha, an biakinn kha. Cun kha biakinn ca khan nunnak tiang a liammi tampi an um. Kannih Khrihfami cu kha kan biakinn kan dirhmun bi deuh kan chim si ahcun kan Chin Khrihfami hna kan dirhmun ah hin kan biakinn tiang an kan hrawhpiak cuahmah zong ah hin zeidah zeitindah kan leh hna timi hi ruah awk ngaingai a si. Zeitindah kan leh hna? Hi kan biakinn an kan hrawh cuahmahmi hi lungfah awk teh kan thei maw? Kan biaknak hrawh an kan timh cuahmahmi, an kan hrawh cuahmahmi hi teh lungfah awk kan thei maw? Cun kan luatnak kan timi zong hehchat tiah an kan rek chih i hehchat tiah an kan thah an kan nawnmi hi teh lungfah awk kan thei maw ti hi biapi tein keimah zong kai hal tawn i nihin ah hin kan miphun zong hi hal kan duh ko hna. Pakhat cio zong hi bia i hal hram uh ti ka duh. Nihin i nangmah le keimah kannih ram thumnak hna cu zalonnak ah kan um i tahchun ah American ram kan chim si ahcun American ram ummi cu dai te zong in um kan duh ahcun um khawh a si. Sihmanhsehlaw dai tein mi tam deuh upi kan um khawh lonak cu kan chuah kan semnak, kan laihritannak, kan hmun kan hma kha hrawh i hehchat tiah den a ton caah a si. Hehchat tiah sal tlaihnak dingin a phunphun in a lamkip in an kan hrem lio a si. Hi tluk i hrem lio ah hin u le nau hna, dai tein a um awk, um awk a ṭha lomi kan si ti hi kum hnih chung kan au ciomi, nan au ciomi, kan nunpi ciomi kha a si. Kum zeizat dah tihin kan nun rih lai kan thei lo. Sihmanhsehlaw hnulei ah cun kan pil lai lo. Bawipa nih a kan dirpi lai i hmai tu a kan kal lai. Bawipa min thangṭhat siseh. Sermon phun zong in ka ruah piak pah ko law. Bawipa nih a kan dirpi hrimhrim lai. Bawipa nih lam a kan hruai lai. Bawipa nih a kan umpi hrimhrim lai. Cun a kan umpi cuahmah cang i a kan dirpi cuahmah cang i a dongh tiang hrimhrim zong hi a kan dirpi lai. Zeicah? Kan hnulei ah Dr. Hre Keu nih a chimmi ka duh ngaimi le kan Bible ca chungah fiang tuk in a kan pekmi cu Pathian hi dawtnak, Pathian hi a thiangmi ti pahnih pinah hin a ti. Pathian hi a dingmi Pathian a si ee a ti. A dingmi Pathian a si a ti caah hin sullam a nei tuk. Genesis in biathlam tiang kan zoh tikah a dingmi Pathian a sinak he fiang tuk in a lang i dinnak a ṭanhtu Pathian, dinlonak a dotu Pathian, dinlonak hehchat tiah a dir onhtu Pathian a sinak kha kan Bible ah fiang tuk in a lang. Nihin ah Chinram cu Khrihfa ram a si cu kan theih ding ah. Khrihfa ram a si. Zakhat ah zatuak ah zakhat ah 50 leng kha Khrihfa kan si cang. Khrihfa ram ti khawh a si. American ram hi Khrihfa ram tiah an ti nain million 100 hrawnghrang dakaw Khrihfa an si ko cu a theimi an kan chimh tikah mu. Million 320 chungah hin dakaw million 100 hrawng lawng hi zarhthiar te ai pummi hna an si ko cu. Hmanhsehlaw kannih Chin ram cu Khrihfa ram ti kan chim khawhnak cu fiang tuk in a lang. Kaa kip hmun kip ah Khrihfa mi tampi kan um. Cuti ka ti tikah Khrihfa a si lomi kan Chin miphun kha neknak si lo. Kan Khrihfa sinak pi nih a kan hrawmmi le a kan kalpimi a si ti kha ka chim duhnak si. Cu ram cu dinlonak a ṭanhmi hna nih hrawh an timhmi a si. Dinnak a ṭanhtu Pathian a biami nang le kei kha dinlonak a ṭanhtu nih hrawh an kan timhmi a si. Cucaah cun dinlonak a dotu Pathian fale kan sinak hi nihin ah hin kan aupi peng a hau. Kum hnih chung kan aupi cang u le nau hna. Kum hnih in a tangmi zong kan aupi rih lai. Zeican kan au rih lai kan thei lo nain kan au cuahmah rih lai ti hi sawm ka van in duh hna. Cu lawng si lo. Nihin ah hin nunnak thap in rian a ṭuan i nunnak a liammi kan ralkap hna tampi an um cang. CNA in siseh, CDF in siseh, kan ralkap hna dihlak thisen tam tuk a luang cang. Hmapu in pum tlamtling loin nunnak thap in an kut an ke tlamtling lo tiangin ram ca ai pemi hna kan ralkap hna kan pasal ṭha hna tam tuk an um cang. Nihin ah hin hehchet tiah a han thlu a sur thlu a lin thlu in hehchet tiah cangvat lakah biatak tein ṭhat lonak, din lonak a dotu hna kan ralkap hna tampi an um rih. Hi vialte hi kan dirkamh hrimhrim hna a hau. Kan ti khawh tawk in kan dirkamh hna a hau. Kan ti khawh tawk in kan kan kut kan samh a hau. Kan dih khawh tawk in kan ruahnak zong kan thluak zong kan hman ve a hau. Pathian a kan pekmi thluachuah vialte hi dinnak kan ṭanhnak caah hin kan hman ve hrimhrim a herhmi a si. Atu lio ah hika Vaurawng nih an kan aupimi cu atu lio Thantlang le Hakha kar ah i dohnak ruangah a kal a kalmi operation ca an au. Hi tiang zong ah hin kan kut kan samh hau. Hi tiang zong ah hin kuan fang khat te khi a biapi tuk. Kuan fang khat te khi a biapi tuk. Khi bantuk tete in hehchet tiah kan ti khawh tawk lam tam tuk a ummi, kan ti khawh tawk in kan miphun kan dirkamh khawhnak ding lam tam tuk a ummi kha nang le kei nih caan ṭha lak kan hau. Cucu a biapi taktakmi nihin ah kan ton cuahmahmi, nan theih ciomi, cucu van nolh ṭhan ka duh lengmangmi si. Kan theih cia dih si ko tiah kan ti men lai. Ah, pek tawk cu kan i pe cang ko cu teh tiah kan ti men lai. Kan tei kho lem lai lo e ti zong ah a ruah zong kan a ruat sualmi kan um men lai. Cutin a si lo. Kan ti khawh tawk te kan cawl peng i kan kal peng hi a rak biapi tuk. Kan chim veihra ṭheo kan Kawlram dothlennak hi mipi dothlennak si tuah. Kanmah Chinmi lawng kan si lo. Miphun Kawlram i ummi miphun dihlak miphun tam tuk nih an dohmi a khua kip in an dohmi dinlonak a si, ṭhatlonak a si. Cucaah cun kan tei hrimhrim lai ti hi tuzan zong ah hin nolh ṭhan ka duhmi si. CBC USA in kan chim a si ahcun hi chung zong ah hin CBC USA zong cu hlan kum hnih chung kan ti khawh tawk tein kan i pe. Kan ti khawh tawk tein kan i tel ve. A lam kip in kan i tel ve. CDMR a tuahmi hna kan u kan nau hna caah si khawh tawk kan i pe ve. IDP a ummi hna kan u kan nau hna caah si khawh tawk kan i pe ve. Refugee dirhmun i a dirmi hna caah kan ti khawh tawk kan i pe ve. Kan ralkap hna ca zongah kan ti khawh tawk in kan i pe ve. November nikum November ah khan 2001 November ah khan sorry 2001 November ah khan Board of Director BD kan timi emergency meeting kan tuah i cu kan tuahnak ah cun committee ad hoc committee pawl kha kan ser hna i cu committee kan sermi hna cu CDM committee kha kan fehter ṭhan, Peace and Justice committee kha kan fehter ṭhan, cu pinah IDP committee kha kan ser ṭhan, CDF supporting committee kha kan ser ṭhan i kan hriamnam a tlaimi hna zong hi kan ralkap hna zong hi dirkamh hna usih ti kha kan rak sermi a si. Kan dihlak in kan ṭangṭi i a khua kip zong in kan ṭang i a mipi kip le a Khrihfabu kip zong in kan ṭang ciammam i Pathian nih lam a kan hruai i tlamtlinnak tampi a kan hmuh. Tlamtlinnak tampi ah a kan hruai. Cucu el awk a ṭha lomi si. Chun he zan he it loin a cawlcangmi kan hruaitu hna vialte zong upatnak ka pek bak hna. An nunnak bak an thap ve, an cawlcang ve. Rian kan timi cu kan duh ning in a tlin lo caan um ve. Cucaah cun CD, CDF Supporting Committee zong kha tunai a nai bik BT ah reform i tuah ko seh tiah ti si caah khan reform kan van tuah i BD nih reform van tuah seh ti si. BD nih reform a tuah tikah Chinland dirkamhtu bu tiin a tawinak in CDB kan hei ti le maw? CDB ah khan thlen a si. Le CDB nih hin Chinland dothlennak siloah Chinland herhnak poah a dirkamh lai timi kha a tawinak in cun sullam a neimi kha si le. Kei zong ka dam lo buin ṭuanvo neitu upa hna nih an ka fial ve tikah ah el ngam si lai lo hi thil hi el ngam si lai lo. Cucaah cun a si khawh chungin ka ṭhut hmun zong in kai tel khawh nain kai tel ve ko lai tiah ka rak cohlan ve i atu hi voikhatnak Zoom in meeting kan tuah khawh lawng a si. Cun a voihnihnak hi thaizing ah hin mipum in kan i tong lai tiah kan ti i June thla ni 27 le ni 28 hi kanmah Indianapolis ah kan pa le kan sawmmi hna kan committee pawl an ra lai i biaceih khuakhannak kan nei lai. Zeidah kan tuah hnga, zeiti tein dah kan dirkamh hna lai? Kan min zong kha dirkamhtu ti si caah kan Chinland i a cawlcangmi kan ralkap hna siseh, dangdang cawlcangmi vialte zeiti tein dah dirkamhnak kan neih khawh hna lai timi te kha kan i timhmi cu a si. Le cucu thaizing le kiptuh hi meeting zong a tuah ding kan si. Le khakha khalei kap in khan CBC USA zong nih hin cawlcangh ai tim. Khi pinah CDB pinah hin cu hlan kan neihmi zong kha an tuan cuahmah lai. IDP le Refugee Committee zong an tuan peng lai. CDM Committee zong an tuan peng lai. Cun PJC timi Peace and Justice Committee zong nih a herh ning in cu hlan an cawlcangh ning in an cawlcang cuahmah ko lai. Kannih CDB zong nih hin kha karlak ah zeiti tein dah kan cawl kan cangh hnga timi kha thaizing le kiptu ah tam deuh piin kan van ceih lai tiah kan ruahmi kha a si. I ka bia voikhatnak van fun ka duhmi cu hi thil vialte hi Pathian nih a kan dirkamhnak le a kan cawlcanghpinak a si caah hin CDB zong nih hin zarhkhat ah voikhat in Pathian sinah thlacamṭinak nei kho si law ti kha kan thawknak si le zarh hnih te lawng kan tuahmi si i cawn nilini kanmah lei zingka pakuan pahrakar suimilam pakhat chung te khi kan tuahmi si. Kawlram lei ahcun zanlei paruk le cheu hrawng in India cun paruk le cheu hrawng si lai. Cun Kawlram ahcun panga le cheu hrawng an si lai i zanlei caan zongah cawn nilini paoh hi kan tuah lai i cucu kan rak kan hrawng ve te zong ti ti zong kha ka van in sawm hna i hi ah hin a biapi bik in kan sawmmi cu kan pa bik Reverend Dr. Stephen Hre Kio a si. Amah nih hin zei ruangah dah kan ram hi kan dirkamh a herh timi le zei ruangah dah hi ṭhatlonak hi kan doh a herh timi vialte kha a kan chimh lai i zarh hnih chung a kan chimhmi ka ngaih tikah hin a mak ngaingai. Rak ngai ṭhan cio u. CBC USA page ah kan chiah ko i a lut kho mi paoh nih rak ngai ṭhan te u law kan pa bik hna an bia, Reverend Dr. Stephen Hre Kio seh, Reverend Dr. Ngun Awi siseh, Reverend Tial Lian siseh, bia ṭha ṭha an kan ruahmi le miphun le ram caah zumtu hna nih zeiti tein dah ralṭha tein kan dir herh timi kha a kan an kan chimhmi a si. Cucu kan program CDB nih thlacamnak hrimhrim in kan cawlcang lai i kan ram caah hin zeiti maw tein lungtekep pakhat bantuk tal maw, tlakrawh tlang khat bantuk tal in maw kan ram dothlennak caah kan tel ve lai, dirkamhtu kan si ve lai timi kha kan pale nih khuan khanmi, EO nih siseh, BD nih siseh khuan khanmi kha atu ah hin a tak in langhter ding in kan i timh cuahmah a si ti te kha kan rianṭuannak konglam he tawinak in ka van chim duhmi si le Dr. Bawi ka lawm. Biahal awk tete hna nan neih sual ahcun kan chim khawh tawk paoh kan van chim ṭhan te lai i cu vial cu si rih seh. Ka lawm tuk. Beng hna usih. Kan i lawm taktak. A taktak mi bia bia na kan ruah i ci atu chim bantuk khan hika kan pa i Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun hi damlonak in sau nawn hi zapi hi voidang bantuk si lo khin a thu dir kho fangfang bantuk khin a um i cu bu cun atu kan dothlennak ah hin a thinlung hi cu a dam tlingmi i lakah khan ai tel pengmi khi a si i kanmah Vaurawng ca hrimhrim ah hin tlang kan aunak operation kip vialte hin a hrelh bal lo, hrelh lo tein kut a samh pengmi i kan pastor lak zong ah hin dothlennak caah hin thazaang a chuah zaanghlei a cawi cemmi a si i a bia lawng si lo, a tuahsernak hrimhrim in kan dothlennak hin hmual nei taktak in a kan telpi pengmi a si i kan i lawm taktak. Cun anmah Khrihfabu, anmah Khrihfabu hrimhrim zong hin atu ah hin a ṭhawng taktak in hi dothlennak an herhnak zawn paoh ah khan tu hi ai telmi kha an si ti kha a theimi, a thei fiang deuhmi kan um lai, thei lomi kan um kho men. Chim awk ṭha si la chim a hal dong kan man hal deuh te lai i hi kan i bochan taktak mi si. Cucun tu van chim bantuk khan CBC USA lei kap in dothlennak ah man tel ning cang zong ah khan tuan deuh i herh cemnak zawn zeidang IDP ti bantuk, Peace and Justice ti bantuk, CDM ti bantuk department a van i ṭhenmi lakah a biapi cemmi a simi hriamnam lei in zeitatel in i dirkamhnak lam um maw timi zawn ah khan CDF Supporting Committee kha Chinland dirkamhtu phu bu tiin CDB timi in van i ṭhen a si i kha khan tu amah hi hruaitu cem kha a si i cu hruaitu a van sinak zong ah cun nih cu thlacamnak bak kha a zeihlan cem ah a van i bochan cemmi a si i kha kha lohma zong a van kalpi colh thluahmah i kha kong zong kong zong kan van i chim ruah te lai le tutiang kan miphun dothlennak caah a si khawh tawk amah zawn in tuanvo ai khitmi cungah khan kan i lawm tuk. Upatnak zong kan pek ka van chim ṭhan lengmang ka van duh ko. Kan i lawm tuk le ci tlang kan au pah khan atu i thazaang i pek cio kha kan a herh tuk mi a si i kan ralkap hna zen kuan kuan khat hi chiat in thong 15 hrawng a si ti kha an kan chimh. Thong 15 cu dollar in, US dollar in kan ti ahcun fang sarih hrawng, fang ruk fang sarih hrawng hrang si dawh a si tu lio dirhmun an cun. Zen kuan kuan khat te khi dollar fang sarih hrawng hrang cu va si ko ko. Khi kan ralkap hna nih khin khoika dah an va lak lai mah kha zen kuan kha i ret ngai ngai in an i siherh cemmi hi zen kuan hi a si ti khi keimah pumpak in ka theihmi a si ve. I siherh ngaingai a thli te i dawtnak taktak he an i pekmi khi zenkuan a si. Atu ah hin kan ralkap hna hi. Cucaah cun khakha philh hna hlah usih law zenkuan kuan kuan khat kuan hnih ca te tal ṭhahnem lo maw timi kutsamh kha kan i ramleng ummi dollar he rian a ṭuanmi dollar he lahkhah a cawlcangmi hna nih hihi kan rak thawh cang ko lai. Asinain meithal cu puah peng a hau. Zenkuan kha a um peng a hauh caah khan kha pe chan hram ko hna thazaang chuah cio hram ko hna usih. Kan hnu ah khan kan nungak pawl ralkap nih khan an chim mi kha kan kan theih cio ṭheo lai. Zeidang lei vawlei cungah hin harsatnak kan tong tawn dongh cah caan hi ruah lo pi dongh cah caan khi a um tawn rawl i zat lo ti bantuk zeimaw thil i zat lo khi a um ṭheo tawn le accident bantuk khin. Asinain thil dang i zat lo hi cu a ruah zia phun phun khat khin a niam deuh. Ziankuan i za huaha lo i ralram um i ral ral doh hi cu a har le har taktak ko. Mah nunnak i thap mah nunnak bak i thap lawng si lo khin ral ka tei hrimhrim a haumi a si fawn tikah khan mah i ven lawng si lo khan ral tei khawhnak thazaang a van um ti lo bu i ral doh cu a har tuk ee an timi kha kha ruahpiak ngaingai khi a van haumi khi si i kha bantuk khua a hei ruahpiak khomi hna nih khin cun hi kan zoh kan i zoh sawh bal hna lai lo. Tuchan ah hin IQ a ṭhami nih hin thil tampi hi an ruah i an theih colh khawh. Asinain IQ nakin EQ an ti i emotional quotient an ti i EQ a ṭhami nih cun mi nih an khansa chiat an feeling khi hei hrawm khawh colh a si. A feeling ai hrawm khomi nih khan cun an tuarmi kha hei tuarpiak khawh a si i kha khan cun um sawsawh khawh khi si ti lo. Mah kha zeital cu an tuah hrimhrim cang ti si. Atu ah hin kan zaangfak tuk e, kan dirpi ko hna i kan ṭanpi ko hna i ti i ka sawsawh i chim i tuahsernak a lang lomi tiang kha cu IQ hrawnghrang tiang lawng khin ai telmi kan si i EQ he i tel hi kha kha kan hau tu ah hin. Cucaah cun zengkuan an herh tukmi an herh cemmi thil kan i pekmi hi dawtnak taktak cu a si caah khan hi kan ralkap hna hi an i nunnak thap in nunnak zong an liam cuahmah cang i ral hi an kan dohpiak cuahmah mi hi bawmchan ko hna usih, rak dirkamh ko hna usih ti kha karlak ka van chim ta ka van duh ve ka van tenh ta ka van duh ve le update ding tete kha kan nungak pawl nih khan an um van kan update van kan tuah piak ko law. Cucun yang yang kha hlasak ding kha na ba na ba le hika kan pa i ni hla ngai duh ngai ngai mi si le ni kha ve hla pakhat cu kan sak piak si te lo update khawh khan mu. Amah siamah mai le kha ka van update ding ka van sawm ta lai. Cucun kan page zong siseh zong kha mipi forhfialnak zong kan te van chim chih ta lo ti ka van nawl. Siseh, Dr. Boy ka lawm. Vaurawng thazaang petu hna, mipi hna, tuzing cu atu zuruk fai nih nan kan zoh i kan i lawm tuk hringhran. A kan zohmi chung minung zuruk chungah khan kan page a follow rih lomi nan um ahcun rak follow cio u law. Cu lawng si loin hi Vaurawng tlang kan aunak hi mi midang nih an hmuh khawh ve cio nakhnga Vaurawng i kan biachimmi siseh midang nih an rak ngaih khawh ve cio nakhnga kha Vaurawng kan live ti hi share kha dai thlang hna hlah usih. Share kan van hmeh lai i kanmah kan timeline ah hna hnok tuk kan ti si ahcun Vaurawng kan live a dih hnu ah khan archive tuah ṭhan khawh a si silole move attract zong kha tuah ṭhan khawh a si. Kanmah cio zong kan share i takhan kan tuah ve tawn ve cio ko. Mah caah cun share kha dai thlang hna hlah usih ti kha ka zawn hin thawng ka van in thanh hna. Zeiruang ah ti si ahcun sau caan sau deuh zeimawzat te kan van kal hnu ah hin dothlennak aa ziakmi kan lo tawn i mipi mipi cheukhat hi mah caah cun kan kan ram ah zeidah a cang kan kan ram kan pasal ṭha hna nih zeidah an ton ti a philhmi bantuk khan aa ziakmi kan lo cang. Mah tikah Vaurawng nih hin remind pek bantukin nifate nih tlang kan au. Mineng zong a thlami kan lo ko lai na tein ahohmanh kha i nautatnak um lo tein rak kan share piak cio ding khan ka hin kan in sawm hna. A kan share piaktu le comment a kan petu thazaang kan petu nan cung kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh i Update ka neihmi Sui Sui M Vang Sui M Van ti si dollar 100 Ti khuang tum si i ti ca operation caah um sawh cu ka si kho hrimhrim lo ati le kut a van samhmi cungah kan i lawm. Cu lawng si loin Tlangrua khuami Mangvel Ceu dollar 100 tita operation caah ati le kut a rak samhmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Kut rak samhmi ca lunglawmhnak langhternak ah kan pek kan pek piak hna lai. Tha bawi ka lawm. Kan i lawm. Yang yang. Siseh, update ka van tuah ve la le. Pa Van Tlangrua dollar 50 cun Tial Cung Mang Tial Cung Mang family Lungler khuami sinin dollar 200 tita operation caah te kan zaten lunglawmhnak zapei van bengh piak hna usih. Kan i lawm tuk ee. Ka music kha chuah le chuah lo Dr. Boy ka van ka van ka van tuah chun la le van van nam zangfat in van ka chim u law. A chuak lo. A chuak lo te. Aya zeidah si hnga ka lei cun a tlam a ṭha dih ko nain. Mati zong khan chuak lo. Chuak lo hi te. Ah, tuzan cu hlasak dingin khattelei nin duh lo le. Zeidah si hnga? A ṭha dih ko na ten keimah lei cun. Ka van zoh chun tuah la mu. Si, ahcun ei dem lo, ei dem lo. Eh, eh. Chuak cang, chuak cang. Chuak ma? A zei le zei dak khin um ve le lungtluang ton lo le. Ka te khan ka te ko ai chol ka van rem ta la o. Okay. Maw Jerusalem i lengrual hna, ka dawt bikmi kha nan hmu maw? Tiin mitthli he lungkuai ngai in Tuukhalpa Jesuh a ṭap ee. Kei vang ah ṭahnak aw le mitthli ka thlarau hna nih a theih cun ka celh lo hi tluk in dawtu hi ka pial in ka za ta kho lo. Innkhar tung tlaih le thinlung kuai in ka kir lai nak nih thla rel tawn. Kei vang ah van run kal tak in Leiram ah ṭum in a ka kawl. Ka caah lu hlo tiang a tuar e. Ka ruah ah ka celh hrimhrim lo. A dawtnak ka pum tiang pek zong ah a rul in a cham kho lai lo. Le zawn ruatu van lakah fal ṭha cem Jesuh Khrih zum awk ka tlak hrimhrim lo nain ka. ka caah zumhtlak a si peng. Hnuchit in lam dang ka pial zong ah hnuchit siang lo in a ka dawtu a cati a dong kho lo dawtnak ka ca tiva bang in luang. Kei vangah van bawi fapa ṭha cu nauta bik caw in a chuak i kei vangah nauta bik luruh hmun ah thihnak fak bik cu a ing. A tuar innak cu keimah caah ka thluachuah hmuhnak cu a si. A thihnak hmun ṭihnung Kalvari van nun ka conak hmun a si. Hi tluk in dawtu le zawnruattu van lakah val ṭha cem Jesuh Khrih zum awk ka tlak hrimhrim lo nain ka caah zumhtlak a si peng. Hnuchit in lam dang ka pial zong ah hnuchit siang lo in a ka dawtu a cati a dong kho lo dawtnak ka ca tiva bang in na luang. Aw misual thurhnawm bik keimah hmanh hlaw siang loin a ka dawtu kei zong nih kan dawt ve ka Bawipa ka nunnak dihlak cu kan pek. Ka si khawh tawk te ka thazaang le ka sining te hi na caah hmang ve ning ti hi ka lungthli tum ka saduhthah ngan bik a si. Hi tluk in dawtu le zawnruattu van lakah val ṭha cem Jesuh Khrih zum awk ka tlak hrimhrim lo nain ka caah zumhtlak a si peng. Hnuchit in lam dang ka pial zong ah hnuchit siang lo in a ka dawtu a cati a dong kho lo dawtnak ka ca tiva bang in a luang. A cati a dong kho lo dawtnak ka ca tiva bang in a luang. Pathian nih sunparnak co seh. Kai lawm. Kan i lawm taktak. No zong hi sang zong na chai bak. Yang yang te umnak hi zinglei arkhuang i hi tluk thang i sak ding ah hin cun innpa complain tuk ding si nain an thiam tuk ruang le ramli phun ca si ruang ah hin an ngaihthiam hna le si. Cu lo ahcun an buai ngai kho ding si. Le kan i lawm taktak sunglawi tuk. Si si cun hika hin kan biaruahnak le khan kan man kal ṭhan lai i kan nungak pawl kha biahal ding nan neih ahcun pakhat ve ka van in on ta hna la. Siama mai le. Uh, biahal ding cu ka van thei deuh lo ee. A kan chimhmi tu kha ngaih nuam tuk le siaherhmi le lung ummi a kan chimhmi kha ngaih nuam de an ngaih nuam ka ti biahal ding taktak cu ka van thei deuh lo ko hi Dr. Bawi. Yang yang te. Cu a chimmi pawl kha ka hal dingmi kha chim viar le. Uh, pakhat te um uh, atu kan ram kan i hruai ning hiti kan i hruai ning hei ti cu uh, a caan zong van sau pah cang kumpi kum hnih a van si cang le mah hi kan kal ning do dothlennak kan kal ning uh, tahchunhnak ah media phunphun in kan kalnak kan rianṭuannak ka ti la te a tlangpi in kan rianṭuannak he kan ṭhangcho ti khin na ruat maw asilo si le zeitihin dah ah ṭan van la deuh hna usih Pathian lei zongah asilo si le ram lei zongah mu zeitihin dah van ṭang deuh usih ti khi nangmah na saduhthah tahchunhnak ah kanmah pawl cio tiang in khin ti atu cu Sama Maili nih a chim bantuk a chim bantuk in khan a caan a van sau le khi ai ziak mi khi kan lo cang ko cu ti kan dothlennak khi ai ziak cang mi khi zeihmanh i a rel ti lomi khi kan lo tahchunhnak ah pakhat chiatnak kan van ton ngaihchiatnak kan van ton hnu lawng in khin khi a thar in thinlung fak ṭhan i a ṭang bantuk khi kan lo le mah hi bantuk ah hin zei hin dah thazaang kan i pek la mu asilo si le ralzam dirhmun zong in kanmah zong ralzam cio kan si tikah zei khi ti khin dah thazaang kan i pek la tahchunhnak ah kan stress tan tam tuk tawn ve in mu ram kong ruah ah siseh kan hmailei kong ruah tiang hin a pit dih tawn le mah hi bantuk ah hin zeitin khin dah thazaang kan i lak la thazaang kan i pek la ti bantuk pawl kha nangmah nih a ṭha a rem na ti ning in khan ka biahal ning zong kha tlawmpal te a van i hlat deuh ko na tein a kan chimh khawh ahcun kai lawm tuk la. Ka van chim cal la ma dak ṭha Ko se kha bia ka tika bia la ṭha ngai si. Eh, ka lawm tuk yang yang. Um, tling in cun ka chim kho lai lo nain uh, ka ruah khawh tawk ka van chim phot ko lai te. Atu i CDB nih kan i timhmi zong hi kum hnih chung kan kal cianak review tuah in zei bantuk dah kan cawlcangh hnga timi kha ruah khawh tawk paoh cu kan ruat hnga ti khi kan i timhmi si. I pakhatnak ah kan ruah ngaimi cu kan ram level in uktu uktu thar kan herh a sual olnak cun mu ka hawile zong nih an chim pah tawn lengmang mi Chinland Council kan ti lai maw Chinland Government kan ti lai maw kan lu kan surlu a kan tlaitu kha kan herh ngaingai cang ti kha a fiang i cu zong cu kum hnih chung kan hruaitu hna nih ṭuanvo neitu kan ti lai maw a lung a fakmi hna le caan pemi hna kan hruaitu hna nih biatak tein an kan cawlcanghpi ko an kan cawlcanghpi i kan theih tawk a si ahcun ṭhatnak lei a panh cuahmah ko ti kha kan theihmi a si le kha caah khan a rauh hlan zongah kan kan cunglei in kan surlupi a kan tlaitu hi kan nei chom te ko lai ti hi thla zong cam ko usih law ruahchannak zong kei zong ka nei ve ti kha van chim ta ka duh. Zei ruangah dah a surlupi kha kan herh ti ahcun kha a surlupi tangah khan mah le ṭuanvo cio a tlaitu an hong um cang lai i kha a tlaitu hna nih khan a tahchunhnak ah ngandamnak lei si ahcun ngandamnak lei kha kha lei in khan a van i fon cang lai. Ral lei si ahcun raltuknak lei kha kha lei ah a rak i fon cang lai. Cun biaceihnak lei si ahcun biaceihnak kha kha lei ah a van i fon cang lai. Cun cun a dangdang khi zei kan ti lai, social life kan ti lai maw, zatlang nun hei ti bantuk maw asiloah relief lei hei ti bantuk pawl zong kha kha a tlaitu kha kha a surlupi a kan tlaitu tangah khan an um cang hna lai i kan van luannak le kan van i fonhnak khi a murupi kan van nei kho cang lai i a ṭhawng chin lai ti kha an ruah ciomi kan pale tampi nih an ruah ciomi cucu ka van i hrawm ve mi a si. Cun kha bantuk a hung um tikah khan ramchung he ramleng he kan cawlcangh ning zong hi a van i dang ngai cang lai. I pakhatnak ah Pathian sin i thla kan camnak zong hi a ṭhawng chin lengmang lai. A ram kip zong atu hin thla kan cam. Cun ni nifate in thlacam mi zong an um. A kenkip zong in thla kan cam. Kan theih lomi hna theih lo tein a thli tein Khrihfabu ah maw chungkhar ah maw rawl ulh buin maw thla a cammi tampi an um. Le kha zong kha a biapi tuk i a muru zong a si pinah zeidah a biapi ti ahcun thla kan in campiak hna, thla kan cam ko hih ti zong kha vei ah a caancaan ahcun thapeknak ah a um ve caah khan a biapi tuk tiah kan ruah. Cucaah cun CBC USA zong nih thlacamnak kha zarhchiar tein van peh zulh ko si law tiah kan ruahmi te kha si le kha zong kha Pathian lei kap kan kawlnak kan muru kan rak kawl pengmi Pathian mithmuh kuttongh in kan sinah a van i langhnak ding zei kan ti lai a dongkuar kha kan ser a si. I dongkuar ser timi hi a biapi tuk i cu hlan zong ah ka rak chim lengmang mi cu Moses le Joshua ral doh dan khi Pathian nih a fial ning hna tein ral an doh tikah an teinak kha Exodus 17 chungah kan hmuh i cucaah cun khi 17 chungah khin Moses kha tlang ah a kai i teinak a ngeitu Pathian teinak kha a va luanter i khoika dah a theipar kha kan hmuh ti ahcun nelrawn i ral a tumi Joshua le a ralkap hna nun ah khan a va lang. Le cucu te cu kannih miphun zong nih thla kan cam tik thla kan cam tikah kan i seh chih dingmi le kan muru a si lai. Kan Pathian hi teinak a ngeitu Pathian si. Teinak cu Bawipa ta a si i cu Bawipa ta teinak a luantertu cu thlacamtu hi kan si ve lai. Cu thlacamnak a luangmi cu, cu teinak a luangmi cu khoika dah mithmuh kuttong kan va hmuh lai ti ahcun ral a tumi hna, ṭhatlonak a domi hna, CDMar hna nunnak ah, kan ralkap hna nunnak ah, khi ka hmun i ka kip hmun kip in ral a domi hna an nunnak khan a va lang lai. Cucu Pathian a muru kan chiahnak kha biapi taktak in kan fehter peng lai ti kha ka van chim duhnak si. Cu dirhmun in cun supporting pawl zong hi ṭha tein kan i khahnak kha kan kawl lai ti hi ka ruah ngaimi cu CDB zong nih kan ruah te lai tiah kan timi cu a si. Supporting committee pawl an bia Chinland Global Chinland Club kan um. Cun cun CDF Hakha Rungtlang Authawng hna kan um. Cun GTRO hna kan um. Cun Vaurawng hna kan um. Cun a kenkip in tihi supporting a tuahmi kha hmunkhat ah kan ṭhu hna lai i bia kan i ruah hna lai i kum hnih chung zeidah kan tuah, zeidah kan ton cang timi tete zong kha kan ruahṭi hna lai i a si ahcun atu in hin a peh lai dingmi a te zeiti tein thla kan ṭanṭi cio lai timi te kha biapi takin kan ruah a hau. Cu nizan lai i kan tuahmi Global Chin Humanitarian and Relief Committee nih hruainak in Indianapolis ah global meeting an nei i cu zong ah cun ruahnak tampi an chuah i atu zong hi finding zeidah a biapi lai, zeidah common ground kan tuah khawh lai, zei hi dah kan pehzulh lai timi tete zong atu hi kan hruaitu hna nih an tuak an tan lio a si. Cu zong cu a kan bawmchantu ngaingai a si te lai ti hi ka ruahmi si. Cucaah cun na biahalnak kha a ṭha tuk i tling in ka van let kho lai lo nain keimah i ka hmuh ning ve ahcun Kum hnih chung kan kalnak chungin Pathian cu kan auh peng rih ko lai dongh tiang. Pahnihnak ah khika ground level i rian a ṭuantu hna le hi kan zapi a kan huaptu kan surlu pi kan cozah pi kan ti lai cu kan cozah pi cu vei ah kan pa le pawl nih atu hi an i zuam cuahmah lio a si ko. A rauh hlan ah a chuah khawh nakhnga thla zong kan cam ve hrimhrim a hau ti zong kha van chim ka duh i kha bantuk dirhmun i a hong chuah tikah cun CNA siseh CDF siseh a dangdang kan cawl kan canghnak kan ralkap umtu dan le kan ralkap cawlcangh ning te hna zong hi a muisam a van i dang deuh te lai i cu nih cun tampi ṭhawnnak a kan pek lai, cahnak a kan pek lai, ral teinak ah a olzaang chin lengmang lai timi te kha ka van chim duhnak a si. Nan chimmi mi le zong seh nangmah zong seh na chimmi ka van uar ngaimi le a si ko ti ka ruah ngai ve mi cu kan i ziak nan timi te kha kei nih cun kan i nek tiah khin ka ti le mu kan i nek cang. Bia kanmah miphun lawng kan si lai lo eh miphun dang zong si ko lai i COVID-19 tahchunhnak kan chim ahcun COVID-19 a chuahka hna ah khan baya kan rak ṭih tuk i alok chong in khin kan um i asinain kum kum cheu hrawng a hong phat tikah cun ai nekmi khi kan lo le ṭih awk zong ah khin kan thei ti lo i zeiti maw in khin dai patlang thlorh hna in a ummi zong khi kan um pah tawn le zei thil paoh ah hin kha kha si. Cucaah cun atu dothlennak zong hi kan van i nek deuh sual tikah khin daithlang phun zong kan um caan a um. Raltuknak taktak kan van theih i thisen hna a hong luan cuahmah lawngah tha a hong thomi hna kan si sual lo ding khi a biapi tuk. Kan si ti cu ka chim duh lem lo nain kan si sual lo ding kha a biapi tuk. Atu bantuk ah hin van tenh ka duhmi cu atu lio hi thazaang chuah thazaang khon lio si mu. Atu lio hi thazaang khon lio si. Atu lio ah hin Hakha le Thantlang kar operation vialte zong khi kan bawmh bak ding hna si. Hehchat an i tuk lio ah zakhat kan bawmh ahcun atu ah hin zahnih hmanh in kan bawmh ding hna a si. Biatak tein an i timh ve lio a si. Kan ralhrang zong hi an chim duh lo le dawh si cu. Annih cu online biachim kha annih cu an i thlauhmi si le kannih tu hi zalong ngai in kan hei chim le kanmah chimmi hna hi dawh an i rinh ngai ko an ti ko cu theimi nih an kan chim tikah mu le kha caah khan atu lio ah hin kan ralhrang zong hi thazaang an la lai. Zeitindah khikhi kan tuah lai, zeitindah kan vei lai, cu hlan kan i tuk ning ah tihin si kaw ti bantuk kha review an tuah lai i zohṭhannak an neih bantukin kannih zong hi atu hi kan neih lio caan a si. Cucaah cun Thantlang Hakha kar hehchat tiah lungkhar operation ah siseh, hika vankham operation lei ah siseh, operation a phunphun in amin kan bunh i kan cawlcanghmi ralhrang kan dohnak hi thazaang kan lak ṭhannak ah cang seh. Atu lio te hi ral doh lio ah zakhat na thawh ahcun atu lio hi zahnih thawh bak ding. Cu dirhmun in cun kan thazaang kan van fun ṭhan caan a si timi te kha van chim ta ka duh le na biahalmi ka khen le khen lo zong ka thei lo, a tawisau zong ka thei bak lo hi ka lawm. Yang yang lungtling maw? Tling e. Ṭha tuk kai lawm. Ṭha tuk kan i lawm tuk biahalnak ṭha ngai mi si. Le ka zawn te ka van chap van chim chap ka van duh ve mi ti cu si nai hrawng hrang hi mi mi tangka a thawh ngaingai mi hna a ṭang taktak a ṭang taktak mi hna sin khin ka theihmi bia pakhat a um i khua a ka ruahter ngaimi cu i ṭan thluahmah ri hi kan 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 huam ko kan duh ko tam chinchin tha tangka van thawh zong van i hnek zong hi kan i huam ko nain mi cheukhat hi an ṭang ti lo le kanmah an ṭang ve ṭung lo le khakha kanmah lawng ṭan hin tei khawhnak hnga ding tiang khi a kan hmuhter ti ṭung lo le kan tha chia le tangka thawh le kap hi van i hnek nak le kap thazaang khi kan nei kan nei ti lo ti khi an chim. Keimah sin te an hmurka te an chim mi khi si le cucu keimah zawn khin khi ka ruat ngaingai le Ka bantuk khan micheu micheu khat nih khin tangka a thawh deuhmi hna khi kan hei lawmhpi hna, kut kan bangh piak hna, ah kan i lawm tuk kan ti hna le kanmah kan ti khawh tawk te kha kan rak ti ve lo tikah khan zaanghlei a cawi kho deuh dingmi zong zaanghlei cawi khawhnak thazaang lungthawhnak kha an nei kho ti lo le mah khakha a hrampi cu atu na van chimmi kan dothlennak boruak hi hi kan i nek cang. Mi an thih zongah khan a dothlennak pe si cu kan ti kan i hliam zongah khan dothlennak cu a phung pe si cu ti bantuk khin kan tei te ko lai cu hei kan hei ti cio sawsawh le tei lonak bia chim kha cu kan vai fahsak ngai le kan hei kan hei uar lo ngai ko na khan kan tei te ko lai ti kha cu kan hei chim cio na khan tei khawhnak hnga ding tiang taktak i thazaang van chuah cio timi kha atu hi kan van i tim tuk ti lo le hi zawn ah hin zeiti khin dah motivate kan i tuah ṭhan hnga ti khi keimah pumpak zong hika Vaurawng dirhmun zong siseh keimah dirhmun zong siseh hihi khua ka ruahter ngaingai mi si zeitindah motivate kan i tuah ṭhan hnga i update upgrade kan i tuah ṭhan hnga update kan i tuah ṭhan hnga i kan moral hi khi kan i thar chuah i a thar in tangka a tlawm mah len sining cio in thazaang kan chuah ṭhan khawh hnga timi lam khi kai ruah sek ve. Asinain a ruak zong hi ka thei ve lo keimah zong kha le atu i na van chimmi thaizing hrawnghrang zong meeting zong kan van tuah ṭhan lai na van timi le na van chimmi atu ah ka bantuk van i tonnak le ka bantuk tete kha a van herh ngaimi khi a van lo ngai ko kha kha cu lo cun zeiti zeiti lei khin kan van i tharchuah ṭhan hnga ti awk khi ruah awk ka van har ngai cang le kha zawn te kha van kan chim piak chap deuh law ti hi ka ka van duh ngai ko. Le Ka lawm Dr. Boy. Um, raltu bal lo i raltuk cu kei cu a thiam cem bak kan si ti khin ka ruat cu kan Chin miphun hi mu. Kan nih uh, CBC USA zong ral kan tu bal lo cu aw. Luklak tiah uh, bungbeng kan ti lai maw? Ruah lo piin kha dirhmun a hung phanh tikah khan kan GS a rak ṭuanmi Dr. Thla Or le EO pawl kan pa le kan nu le pawl he kan i tong le zeitindah kan tuah hnga kan ti i khan khan ah kan thiam zong thiam lo zong ah kan dirkamh hna lai kan mipi hi kan miphun hi kan dirkamh hna lai democracy federal democracy hehchet tiah a aupimi le practice tuah a van timmi democracy ram dirhmun in atu i uknak ṭhalo ralkap uknak i van luh ṭhan ding cu aho hmanh nih rak duh lomi a si zia kha kan i fiang tuk cio i cucaah cun a zei si zongah kan thiam ning paoh kan cawl lai tiah kan timi kha si. Le kum hnih chung kei cu ka zoh tikah hin ka lungdong lo. Cun cun kan thiam tuk le ka ti. Vawleicung tuanbia hin a khua khua hna i dothlennak ah phaisa thomi an um lo an um lai ti ka zum lo. Kan va theih lomi cu an si men lai nain ti. Kan nih cu tuak hmanh a khua khua bakin hehchet tiah phaisa kan thawh cu a ting ting kan thawh cu atu zong ah hin kan thawh cuahmah ko cu le hi hi tluk i kan thawh a thomi miphun hi vawleicung tuanbia ṭial phu te dawh si cu tu hi vawleicung tuanbia ṭial phu te aupi phu te bak a si le kha dirhmun kha kan si caah hin atu bal lomi dirhmun nih kan tuah bal lomi kan van tuah ah hin i palh sualnak le tlamtlin lonak zong a um ko lai. Ground level zong a um ko lai, ramchung zong a um ko lai, ramleng zong ah a um ko lai nain hi vialte ah hin lungdongh awk pakhat hmanh a um lo ti kha pakhatnak van chim ka duh. Pahnihnak ah kan si khawh chungin kan si khawh chungin kan pek rih ko lai. Kan si khawh chung kan pek rih lai. Cucu a tactic tu cu zei ti deuh in dah a ṭhat hnga timi cu kan i ceih peng lai i kan pek ko lai. A khua khua zong in a herh si le kan i tong ko lai. A Khrihfabu zong in a herh si le kan i tong ko lai. Pumpak zong in a herh si le kan i tong ko lai. Ramleng siseh, ramchung siseh kan i tong ko lai. Cun ramchung lei in hehchet tiah dothlennak ah nunnak a thapmi hna nih a surlupi ka timi kha cu biatak tein an rak zoh i an i timh cang bantukin Nikhat khat cu an kan chuahpi hrimhrim lai khalei zong kha an kan chuahpi lai i khi tikah kan va luannak khi a ṭha chin lengmang lai. Zecaah kan thokka nak in cun kan thiam deuh cang cu si lo mei kan thokka nak cun kan thiam deuh cang kan rak dohka nak cun kan thiam deuh cang atu i ral dumi CNA siseh CDF siseh an rak tuk ka nak cun an thiam deuh ring cu tactic zong an thiam deuh lai strategy suai zong an thiam deuh ko lai cucaah cun kum hnih chungah hi tluk i ral atu khomi hi Kawlram le kanmah miphun kan si lai. Kawlrawn i PDF vialte zong khi zoh hna ulaw PDF an va tam ning khi PDF group pawl an tam ning khi mu. Raltu balmi an si hnga maw? A si hlah an si lai lo. Asinain kum hnih chung an ral dohnak ah hin khuaruahhar dawh si cu. Kum 70 chung training a rak kaimi le ral doh lawnglawng a ruatmi ralhrang dakaw kannih nizan nai i a chuakmi nih hehchet tiah kan dir onh khawh hna le voi tampi cu peih lak i kan chim ahcun vangkau in kan thlak hna cu kehlak in kan tuk hna cu cutluk in cun kan tuah khawhmi hna hi kei cu khuaruahhar lei a si tiah ka ruah. Cucaah cun thachiat ding pakhat hmanh um lo. Atu i a pe cuahmah mi chawlavan hehchet tiah ai zuammi zong kha nan lungdong hlah u. Pe cuahmah ko u, pe cuahmah ko u. Kan kan lamthluan ah hin hnulei a kirmi cu an um pah ve ko lai, a cheu cu an um ko lai, a lung a rawkmi zong an um pah ko lai. American Revolution kong hi American Independent an rak ngahnak kong hi tam ngai ka rel ve i a fiang ngaimi cu kha independent lak a rak duh lomi kha tam tuk an um. Atu ahcun kum 200 leng kai si an kong kan thei ti hna lo. Sihmanhsehlaw kha lio independent an rak khel lio George Washington te hna nih hehchet tiah nunnak thapi an rak ruah lio ah khan England lei ah a rak ṭangmi zong tor le cheng an rak um cu. Cun amah independent lak duh lo i kanmah um tein um ko seh a timi zong an rak um ve cu. Sihmanhsehlaw George Washington le hruaitu hna nih heh an nam chih i hihi kan luat ahcun kan ram hi a ṭhawng deuh lai, a cak deuh lai, hmailei kan te kan fa caah hin khuaruahhar in hi ram hi a ṭhang chin lai, a ṭhawng chin lai ti kha dawh an rak hmuh chung le an tem cuahmah mi nihin i an an doh cuahmah lio i an tem cuahmah mi harnak kha pin lei a ra lai dingmi generation ca an hei ruah tikah khan khuaruahhar in a thazaang a petu hna cun cu nihin ah hin u le nau hna kan miphun zong hi kanmah ca lawng ah atu ah hin hehchet tiah dothlennak kan tuah a si lo cu. A ra lai dingmi kan te kan fa hna caah a si. A ra lai dingmi generation chanthar hna caah a si. Chanthar hna nih sal i an tannak hnga lo, chanthar hna nih zeidah luatnak a si ti hi an theih i uknak ṭha hi zeidah a si ti hi an teh ve nak hnga dawh nihin ah hin tuanbia a ṭialmi kan si cu u le nau hna. Cucaah cun nangmah le keimah ca lawngah ruah lo ding hi a biapi tuk. Nangmah le keimah ca lawngah a si hrimhrim lo hi nangmah le keimah ca hehchat tiah kannih cu kan tuar lai, kan thisen zong luang lai, kan nunnak zong a liam rih ko lai nain a ra lai dingmi kan generation ca dawh a biapi tuk cu. Cucaah cun lungdong lai u ci, lo hnu lei ah ma pial lai ci, ai cutin kan tei ti bal lai lo ti bantuk hna maw ruat ci cet lai u ci. Atu tluk i teinak he kan i neih hi a um ti lo hi. Teinak he kan i nei ngaingai cang. Kum 70 chung he hriam he nam he a kan uktu pei atu hi vai ah Pu Khua Ok Lian bia kan chim ahcun vok tlak in tlak an i timh cang hi ar tlak hmanh si lo chizawh tlak hmanh si lo vok tlak in dawh tlak an i timh cu. Cu tluk in a rak i ruat ve mi a rak i uah ve mi hohmanh nih an kan tei lai lo timi kha dakaw atu ahcun heh chat tiah an tlak cuahmah ko cu. Veikhat ral doh ah pei a tortor in an thih hi hihi sullam pei neih cu. Zeidah sullam a fiang ko mi cu an sung cuahmah timi sullam a si cu. Cucaah cun atu i na biahalmi kha ka kheng ma kheng lo dek, kei cu ka lung dong nai sai lo he vai ah kan thih tiang bak herh si le kan tuan ko lai. E cu dirhmun in kan lai, Pathian kan i bochan lai, Pathian sinah thla kan cam pah lai i ral dothlennak kan tuah cuahmah ko lai. Ahohmanh kan lungdong hlah seh, lungdong lo tein hmai ah kal cuahmah ko si. Pathian bia nih ti bantukin Bawipa a hna tlak ko ahcun kan tlam a tling hrimhrim ko lai ti ko kha te. Cucu kan leh khawhmi siseh. Tha tuk bia an rak an rak ngai ve theo ko lai. Kha kan bantuk tu hi cheukhat ka tangka hna hi van thawh hna hi kan van daithlang deuh tikah khan mipi thazaang mipi moral hi a van i zuk phiak pah ko lo maw ti i tu lio dirhmun sining lawng a van zoh mi nih khan kha kha kan van chimmi kan van ruahmi kha van si pah tin ka hmuh ve le na tha tuk na van chimmi kha hnulei van i her ṭhan si ahcun zero bak in ai thokmi tu tiang hong phanmi kha kan si i kha dirhmun a sining cun tu ahhin cun tam tuk khi ruah phak lo tiang khin tu ahhin hriamnam zong kan nei cucun experience zong kan nei i anmah ralhrang lei tu hi tu ahhin cun an derthawm ngaingai cang i kha kha van fiang chuah mi sin a van chimmi chung ah khan van tling ngaingai ko le kha kha lungdongh lei kap ding hi cu sian ding si lo. Cucun kan ralkap hna ai hliammi hna a kan nunnak a pemi hna hmai hrimhrim hi khah ding khi si lo. Le cucaah cun hi cu tunai kan pa a van chimmi pin ah khan khi khate kha thazaang hi van chuah van i hne tualmal ko rih hna usih law motivate kanmah le kanmah le tu motivate cu kan i tuah deuh khi a hau ko ti khin ka hmuh ve. Keimah zong nih kha kha atu bantuk i meeting maw ka bantuk in tuah zong kha hau. Cucun thil zeimatin zeimatin khin cu phun khat phun khat khin cun mipi thinlung hi van thawhter deuh le thazaang van i fim ṭhan zong cu van hau ngai mi khi van lo ko. Ti zong nih hin atu ah vaurong ti hna zong hi kan kan nih vaurong kan phei si nai te khan an kan hack piak le hika follower thong sawm hrawng hrang kan neih mi kha tu hi follower thong hra hrawng hrang kan phan dir hrawng hrang kan i zi cang le tu hi man kha star te hna zong kan i pe kho ti lo le tu hi kan kan dir kho chun chan ti lawng kan si. Kan tha chia ti kan cun tha chia ti a dir ti lo ding kan si ko na khin kan tha chia ti a sungkhan ok kha tha lo le zeizat kan si poah ah view tu kan neih lo zongah a hram thok i kan thok kai i view tu nei hua ha lo kan au peng bantuk khan au thiam thiam a hau ding kan si ko le a cun kha kha lung kan lung dong ti awk tha lo e ban mah le zawn cio in he chat le maw ti i rak tan tual mal cio kha kan hau ko i miphun a neitu miphun ram a neitu nih cun a neitu lungput nih cun midang nih an tuah le tuah lo zoh lo khan amah nih a tuah hnga ding kha tuah kha si ko. Inn chung zongah inn neitu nih cun inn kok mi tete kha mi mi nih an tuah le tuah lo zoh lo khin mah nih khan herh ning khan ṭuanvo i lak cio kha si ko le tu lio ah hin miphun a neitu ram a neitu lungput kan put taktak a hau i midang rinh loin midang nih an tuah ma tuah hlah ti zoh loin ah hi cu ka tuah ve hrim hau timi lungput hi kan neih cio hi a van hau ngai ko. Atu ah hin midang nih an ti le ka ti ve la, midang nih an thawh le ka thawh ve la, hiti bantuk i a ummi hi kan tam ngai khi cu ka hmuh. Le khakha ram neitu miphun a neitu lungput kan pu deuh lo khakha i miphun a neitu ram neitu lungput cu hawi an thawh le thawh lo tuak lo khin atu ah herh tinak poh i hi zawn ka tuah ve awk a si tinak zawn poh khan kut zong samh chim ve rel ve zong a hau, kut zong samh a hau i tel kha hau i kha bantuk lungput kha atu ah hin kan ram kan miphun in a herh i lungcan i pe hna usih law ṭang ṭual mal ko hna si te kha kei zong ka van chim chap duh ve le kan caan kha van kal pah cuahmah le tu hi vei ah update zong kha na van kan ka hin van thawh chap mi kha Johan Dawt Johan Dawt Cung Hriangkhan eh si Hriangkhan si Hakha le Thantlang karlak kan ralkap hna dirkamhnak ca ti dawr zakhat na van thawhmi kan rak hmuh kan i lawm. Cun Rampeng Lian Khampat dollar 150 na van thawhmi kan rak hmuh kan i lawm tuk. Kut bengnak hi lawmnak van langhter rih hna usih. Le hi bantukin thazaang na van chuah tikah hin hi kan i dirkamh hna timi nak khi a lang i hi thazaang ngaingai khi a si. Cucun nilan ti ni ah khan minung pakhat nih khan sui ṭhi na van hlutmi zong kha Sailo nu sin a phan. Le kha a donghnak lei ah khin kha kha lucky draw phun phai khin tuah khawh kan zuam ti la kan ti le kha kha cun tuan deuh zong ah khan Norway lei in diamond ring zong kha an an rak thawh le ma kha atu an kan kuat lio si kan sin a phan rih lo le a phak takin lucky draw kan tuah te lai. Kaman te kha a sunglawi tuk mi cheukhat nih kan ni kan ui cuk mak mi hi bantuk kan thil neih mi sunglawi kan thawh mi hi phun khan phun dang khin man a nei hmual a nei khan nih khan mi thinlung khi a van phun dang khin a van thawhter ngaingai le hrang hnih hrang thum tlai tachet khauh tung chet piat khi hrang thum tlai bantuk khi si a tangka kha man a nei tuk. Cucun kam khat a sunglawi cucun mipi motivate i tuahnak hrim zong ah khan ka bantuk kha a van ṭha tuk mi a van herh tuk mi si le ka bantukin kan neihmi thil hna tu bantuk caan ah tumbul hnaton thi ti bantuk zong kha kanmah pum cung i kan i oih leh lua ah hin ai dawh ve ko sawk lai nain khanak khan tu bantuk a herh tuk mi zawn ah kan hlut tikah hin a let tam tuk in sullam a va nei man zong a va nei ti kha kan theih cio ko lai. Kha a lung a ummi nih cun rak hlut khawh cio ko kha kha thazaang ngaingai si zong ka van chim ka van duh. Le si kan biahalnak lei kha si ti lem lo hin hika kan pa na chimmi kha an ṭha tuk hnga le zeikhom si atu nangmah thiamthiam kha siama meli kha nang kha biahal ding maw na lung chim ding nama zawn ah zeital um maw update hna um maw? Ah, biahal ding bak i ka lung ah a chuak kho lo. Ka pa biachimmi tu kha ngaih nuam tuk le amah tu nih khan tampi rak kan chim rih seh ti kha ka duh. Cun atu lio ah hin atu ka pa Reverend Thawng Ling Mual Hlun bantuk mi pastor Pathian rianṭuantu hi atu kan ram nih cun a herh bak hna. I Pathian bia lawng si loin ram lei in siseh fimnak thiamnak tampi thazaang zong a kan pek tawn kan a kan dirpi tawn chawva in siseh vaurawng kan pheih zong kan live tin te hi a kan zoh tawn ve cun amah cung tu lunglawmhnak bia van chim ko ning law cu cu pinah share zong rak kan share piak tawn e kei cu ka rak i lawm tuk ka hmaithlak tuk mi ka pa pakhat a si timi kha van chim ta ka duh i amah tu nih bia tampi rak kan rual rih ko seh ti cu Dr. Bawi kei ka van duh ko. Si tu hi ar ko in bia na ngai le na ka chungah tho paw zong lut viar ko lai ti. Nangmah ve lo bang biahal dong thei lo bak i an tuah khawh mi cu a bia tha tuk ti dak ka si ko. Si hika kan pa nih cu biachim a biachim mi zong hmual nei lawng te khan na kan chim kan chim le bia van han chap ding zong um taktak lo. Nangmah tu kha pek dih ko lai le cun a donghnak zong si cang ko lai. Ma kha. Ka lawm, ka lawm Dr. Boy. Mile ka lawm. Si Pathian fa kan si. Bawipa nih kan thinlung ah le kan nunnak ah a langhter cio ning in khan kan hei phuan cio mi kha va si la ti. A ṭha bik ti cu si lai lo nain miphun kha a lamkip in rak dawtnak langhnak kha si cio i kei zong kai lawm ve. Um, Min Aung Hlaing hi hei sining law ka ti tawn i ka ningzak tuk hnga. Mi hmai bak in ka chuak ngam ti hnga lo ti hi ka ruah ning si. Le atu tiang hi vei a chuak pah tawn le hi hi amak ngai ka ti. Uh, zeicahtiah cun khi ralbawi pakhat si cu mu amah kong khi run chim si la ralbawi pakhat si kha ralbawi pakhat nih a tuak a tuak tuak i a tanglei pawl zong nih minung a ting zong nih ralkap pawl zong nih an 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 zoh i an zulh i mu a order an ngaih i ram uknak kan lak an ti bak cu mu ram uknak kan lak an ti bak le kum hnih chung bak an uk kho lo cu atu hi ram uktu kan ti tawn mi hna khi kan palh cu ram uktu ai cuh mi ti tu in khin ti ding an si an lak kho nai sai lo cu tu tiang hi an lak kho lo kengkep ah khan amah duh lonak lawng te in lang cun vulei cung level i kan chim si cun aho ram hmanh nih Ah, kan in dirkamh. Nang cu cozah tling na si ti Kawl holh kan chim si ahcun a ti a hmat piauhnak khi pakhat hmanh um lo cu. Ram pakhat kan dirh ahcun independent kan dirh tikah tahchunhnak ah Chin Chin nation hi independent ah dir sehlaw ram tampi nih recognize an kan tuah hau cu. Ah, nannih ram cu vawleicung ah ram pakhat ah kan in chiah hna. Nannih cozah cu vawleicung ah cozah pakhat ah kan in hnatlakpi hna, kan in dirkamh ko hna timi kha chimphung si caw. Min Aung Hlaing cu ahohmanh nih atu tiang an chim lo. UNO zong ah biachimnak nawl atu tiang an pe lo. Ningzak a va sining tuak hmanh u. Diplomacy hrimhrim ah ningzak a sining Asian innpa pawl hmanh nih zei ah an rel lo cu a ngaingai ti cun dirkamh awk cu hlan i a rak dirkamh tawntu Laos te hna, Vietnam te hna mu, Cambodia te hna hmanh nih an bia an aw an an langh ngam lo cu. Le kha bantuk in a si. Asian hmanh nih an dir kam ngam lo. Europe cu chim hau ti lo, American cu chim hau ti lo. UNO zong Russia le Tuluk te hna biatak te i a cawlcanghnak hmun ah cu hlan i a dirkamh tawntu no kha zong nih kha an dirkamh lo cu tu hi. A ruang tampi um lai. Le keimah i ka hei ruah ning ahcun an dirkamh ngam an dirkamh ngam lo. Dirkamh ngam ding in a um lo hi pa hi. Cucaah cun vai ah ningzak taktak si. Ka van i siter ah hin ka ningzak tuk hnga khur chung hmanh ah ka lut hnga kei cu. Cucu atu tiang i khur chung i a luh lomi kha khuaruah tu har. Cu cu lak lai ahcun kan kan mifim kan timi hna an vai tel chapchap cu. An vai tel chapchap cu. He a poi tak poi tak. Pumpak in ai daw ngaimi hna kan si ko. Sihmanhsehlaw an an zawhmi lam hi cu a chiakha taktak chiakha taktak. Le cucaah cun hi tluk i vawleicung pumpi zong nih zei i an rel lomi, a innpa chakthlang pawl zong nih zei i an rel lomi, ram chung zong ah a sung cuahmahmi, cu pa a lungdongh hlah ni nang le kei a tei cuahmahmi nih kan lungdongh ding cu a lettalam dawh si cu ngaingai te cun. Ca cun kannih cu a tei cuahmahmi kan si. Bawipa thawng in Bawipa thawng in a tei cuahmahmi kan si le kan lungdong hlah seh. A sung cuahmahmi pa hmanh a lung a dong rih lo cu tu khi. He vawlei cung zongah a hmai a chia, Asian zong a hmai chia, ramchung zong a hmai chia. Katu nih an suai ning le a phunphun Facebook i an suai ning khi hei tuak hmanh u law. Khi vialte soi a tongmi pa, a sung cuahmahmi pa hmanh a lung a dongh hlan ahcun nang le kei a tei cuahmahmi hi zia kan lungdong. Nang le kei a tei cuahmahmi hi zia phundang phundang khua kan ruah ruah ding a si lo. Zeihmanh a ṭawmnak pakhat hmanh a um lo. Kan tei hrimhrim lai. Zeicah teinak a ngeitu Pathian a zummi pei kan si cu. Teinak Pathian nih a kan umpi hrimhrim lai u le nau hna. A sung cuahmahmi pa hmanh a lungdongh hlan ah ziah lungdonghnak kong na chim, lungdong in na um, lungdong dengmang in ziah na umtu na langhter, ziah na phaisa pek hna, na phaisa thawh hna, phunphun in lam khat i na thawh duh lo zong lam khat ah te na thawh. Atu ah hin kap khat lei in source tampi um le kha source tampi ah khan te pakhat tal an na thawh ve. Source pakhat kong ruangah hehchet tiah na lungre a thei le thawh duh lo in na um nakin source pakhat a dang ah te na thawh ve. Kha source i kan thawhmi ah khoika dah a vai fonh kan dothlennak ai fonh ṭhiamṭhiam. Le cucu a ṭha bik si maw cu source pawl cu a ṭha bik ti cu kan thei lo kan kan chim kho lo nain zeidah si kan thiam lo buin kan thokmi pei si cu ngaingai tiah Vaurawng zong hi nan thok kal atu hi tuak hmanh u. Nan thiam tuk cang lai. Global Chinland Club zong khi an thok kal atu tuak hmanh an thiam chin lengmang lai. A dangdang supporting vialte zong khi online biachimmi zong khi an chim ka le atu an i, an i dang tuk cang. Zei ruangah kan thiam chin lengmang cu te. Dothlennak tuah zong kan thiam chin lengmang ko lai. Cahcun zeidah donghnak ah van chim ka duh. Kan lung sau seh, kan lung dong hlah seh. A tei cuahmah mi kan si caah hin a sung cuahmah mi pa hmanh a lungdong rih lo hi kan lungdong hlah seh ti kha pakhatnak chim ka duh. Pahnihnak ah biatak tein atu kum hnih chung kan dirhmun kan zoh ṭhan lai. Zeidah kan bau? Zeidah kan chap lai? Zeidah kan zuh lai? Kan i tong lai. Online sawhsawh i soisel le ca sawhsawh ṭial cun zeihmanh a ṭuan lo cu kan theih ding ah. Sihmanhsehlaw kha bantuk strategy taktak kan neih khawhnak deuh cun kan i tong lai. Zan khuadei zong te bia kan i ruah lai. Kan i dannak nakin kan i khahnak hi a tam deuh u le nau hna. Kan Chin miphun hi kan i dannak nakin kan i khahnak a tam deuh cu. Holh khat a hmangmi pawl rumrum hi cu kan i dannak cu tlawmte, kan i khahnak cu zakhat ah 90 99 dengmang si. Cu tluk in ai khatmi kha zei ruang dah rian kan ṭuan ṭi khawh lai lo? Zei ruang dah teinak ah kar kan hlan khawh chin lengmang lai lo? Nihin zong ah kan hlang cuahmah hi te. Hi nak ṭhawng deuh zong in hlan khawhnak te kan kawl lai. Kan si khawh chung in kan zuam lai. Cu ahcun zeidah a biapi? Bia kan i chawn lai, bia kan i ruah lai. Cun CDB zong nih kan i tinhmi cu supporting committee vialte kan ṭhuṭi lai, bia kan i ruah lai. Zei zawn dah kan i khahnak, zei zawn ah dah kan ṭanṭi lai, zei tein dah kan ṭanṭi hna lai. Kan miphun dothlennak zei tein dah kan dirkamh lai timi kha kan ruat ṭi hna lai ti hi kan i timh ve mi si. Cucu keimah pumpak zong ka ruah ning si. Kan committee hna le kan organization hna CBC USA lila zong nih kan ram dothlennak hi hnulei ah kan kir tak hrimhrim lo. A hnulei tein kan dirkamh zungzal ko, kan dirkamh chin lengmang ko lai, a dongh tiang hrimhrim kan dirkamh ko lai timi te kha donghnak ah van chim ta ka duhmi si. Kan miphun hi Pathian nih a kan dawtmi si. Pathian nih thluachuah kan pe zungzal ko seh. Pathian lei ah ṭang zungzal ko sih. Kan ralkap hna nan lung ma dong lai ci. A si khawh chungin kan in dirkamh ko hna. Kan hruaitu hna nan lung dong lai ci. Nan hnu lei tein kan in dirkamh ko hna. A thong a sang nih dakaw thla kan in campiak hna cu. Nihin zong hi an cam rih lai. Ṭhawng chin lengmang in hmai ah kan kal ko lai timi te kha donghnak ah van chim ka duhmi si. Kan miphun Pathian nih thluachuah kan pe ko seh. Amen. Beng rih sih. Kan i lawm tuk si. Thazaang thazaang peknak bia ṭha ṭha ka kanmah Vaurawng ca zong siseh, kan miphun kan mipi ca zong siseh, cucun a bikin kan ralkap hna caah khan thazaang tampi na van kan pek. Kan i lawm tuk. Hi hi kan pa hi a dam a dam lo ngai bu in hitihin biatak tein a cawl i a ṭang i thlacammi paohpaoh nih khan thla campiak ve rih hna usih law thlacamnak in dirkamh ve usih law cuticun miphun le ram caah atu bantukin ṭhawng ngai in a kan dirpiak khawh rih nak hnga ding ah le thazaang kan pek khawh rih nak hnga ding ah khan kan si khawh tawk thlacamnak rak bawm ve hna ti zong kha van chim ka van duh. A cungah kan i lawm tuk. Pathian nih kan dam ṭhawnnak thluachuah he umpi lamhruai ko seh ti zong kha ka van chim ṭhan duh. Ka caan ram caang ah sawm khawh ṭhan le mau ruangah dirpi ṭhan khawh zong na van kan zuam ṭhan te lai. Kan i lawm tuk hringhran. Siahcun a donghnak lei khan kan van kal lai i ka hin update kha ka hin tunai kha Chan Hlau Lulpilung Bualnung mi kan van thawh tawn le dawr zakhat na van thawh mi kha tu pakhat rak lut na cungah kan lawm tuk. Pu Chan Hlau Lulpilung dollar zakhat cun Chan Thawng Lin Tlang Tekhua dollar 50 kha an van thawhmi cungah khan kan i lawm tuk. Kut van beng rih hna usih. Si tangka i van thawh lengmang mi hi ini hin dothlennak ca i a va ṭhathnemmi khi zenkuan ca i dollar zakhat nih hin cun zenkuan khi voikhat cibok pakhat kan ti lai maw? Cibok pakhat an timi khi zeidah a va tlum hnga ma khi khi pahra zeidah tlum mai si zeidah tlum a tlum cibok pakhat nih khin zeizat a tlum a tlangpi in Zing kuan pa dah tlum. Ah, tuzan he tlum cu. Pakul ma pahra ma. 50. 50 he. 50 hrawng hrawng ti a than ngai lai ti ti pakhat cu tam ngai lai ti. Cun dollar zakhat nih hin rian kuan tu lo cun ve hrawng hrang a cawk khawh lai tinak si ti. Kha si. Zei si kho hmanh ah mu hika kuan zen kuan kuan khat hi Kawlram takan chiat thong hleinga a si i ti hrawng hrang si i fangruk dollar fangruk fang si hrawng hrang kha si. Cu te tuak tikah zakhat kan thawh ah hin kuan zen kuan hin kuan hleinga hrawng hrang khi a cawk khawh tinak si. Kha kha hi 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 an i dawt tak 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 an i ser tak tak mi si. Le tuan a van thomi hna nan cung kan i lawm tuk ti kha van chim ṭhan ka van duh. Le yang khan nang atu bak na van lut ṭhan le chim ding na nei maw? Na update ding na nei maw? Nei lo ka chim khawh kei kei misual i kei santlai lo ka chim khawh mi hi kan i lawm ti lawng si ko. Kan i lawm ti na chim khawh mi cu santlaih ngai ngai si ko. Ka cu hlei santlaih um lo. Cucu si ama mai cu na na van lang tha tha na donghnak vei kha nangmah sinah pakhat update tuah ding ka van piak mi kha. Ama kha kha le a donghnak zong nangmah nih kan khar piak lo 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 mu. Ela se. He he tu dai. Ci bok kong ka chim hi kai palh rua ka ti. Ma cu selo 32 hrawng sela 32. Siseh a kai lo. Nai hrawng hi atu i ma update ka van neih mi Hrang Tin Lian timi khubung hi nai hrawng a van thawh peng in ka theih Dr. Boy si ko lo maw? Thawh peng nai hrawng hrang aw. Si a van thawh peng kut a van sam peng. Mah khua bak si kha a pakhat zong cu. Hi ka mah khua bak si hi. Mah khua bak si. Dollar 50 kut a van sam le nai hrawng hi kan i lawm kho taktak si. A rianṭuannak a kawlhawlnak ah Bawipa nih thluachuah chin seh ti kha hika zong zong in thla kan in campiak thluachuah zong kan in hampiak amah lawng si lo Vaurawng ah ram le miphun caah tiin kut a rak samhtu nan cungah kan i lawm tuk hringhran Bawipa nih nan rianṭuannak cio ah khan thluachuah in pe ko hna seh ti kha van chim ta ka duh mah te ka update ka van neih mi si i Hrang Tin Lian Khuabung dollar 50 kha kut van bengh piak ve ta hna usih. Le a donghnak tuah kha na ka fial ma kha tunai kha. Oi. Siseh. Kai lo. Kan pawk ka motor i chok tuk le nan aw ka thei tuk lo le. Ah siseh tu zing tu zan ah Vaurawng Buantual tlang kan aunak ah a rak kan telpitu hi ka zawn ah ah ka pa Reverend Dr. Thong Ling Mual Lun. Ka van tan ta la. Oi. Atu kha Pastor Mal Malian a ve kha Reverend Sui Khar Lian atu i LEKBK i Vaurong Vaurong cu atu i ava khi kanmah team sin atu i khualtlawng ve mi kha mah khan nih khan tu kha dollar 50 ka van thawh ve ti cu bak kha van ka kuat le kut van biak ta hna si mu kha khual hmanh nih an van thawh hi mu khual khual hmanh nih tu hi an van thawh tuan deuh zong kha Reverend Ral Hmung kan timi Vaurong pastor ti kan timi a hung phak bak kin tangka ka hmu sat ka hmu hmasat cemmi an ka piak hmasat cemmi ti le zakhat a van thawh cang ka Vaurong i rak ṭhu tawnmi Reverend Ral Hmung nih khan tu zong hi Reverend Sui Khar Lian hi kanmah i atu kan khual ve ah kan team sin a vak cuahmah mi nih khan tu kha dollar 50 a van thawh ve le kan i lawm tuk ti kha ka van tenh ta duh. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Karlai po i thawngpang ṭha van theih khi cu khar zong kan van siang pah tawn lo nain kan caan a van tlai pah thluahmah kan van kal thluahmah tikah tuzan cu cu bia khan caan kan hmannak si lai i ka van nolh ko lai kai zawn ah ka pa Reverend Dr. Thongling Muan Hlun na cungah khan kan i lawm tuk hringhran. Thazaang rak kan pe lengmang rih ko ti kha ka zon zong van chim kan duh. Pathian bia in siseh, hi bantuk miphun dawtnak lei kong in siseh, thazaang tampi na kan pe kan herh. A ruang cu zei kan tuah paoh ah hin caan a van kal deuh ah hin cu minung kan si ve caah kan thadih caan. kan lung a van zor caan hna um a van um ve tawn hi bantuk ah nan thazaang peknak nih hin a thar in a kan ṭhawnter ṭhan tawn. Cucaah cun bia ṭha ṭha Pathian nih na hmurka leidang in hmang seh law Chinmi Chinmi mipi na bia ṭha ṭha rak kan cawm zungzal ko ti zong kha ka zawn in kan van in kan van in sawm pinah Bawipa tu nih damnak tlamtling he lam in hruai seh nun ka sau damnak thluachuah in pe chin ko seh ti zong kha ka hin thluachuah kan van in ham pia. Mipi a kan zohtu Vaurawng thazaang a kan petu Vaurawng kan page share in siseh follow in siseh a kan bawmtu nan dihlak cungah kan i lawm i cu lawng si loin atu zing kan live ah a hramthawk a dongh tiang na rak kan zohtu nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing thaizan lei Vaurawng tlang kan aunak kip ah nanmah thazaang peknak kan herh ko. Thazaang pek rak kan daithlan hlah u ti zong kha ka hin kan vun i nawl hna i cuti si ahcun tuzan kan cam hmannak cu cu vial in si lai i mipi a kan zohtu siseh ka zawn ah a chung a ummi kan team siseh kan mikhual siseh i thlahnak ah kan orhlei kut kan thliah hna lai i chun ṭha mang ṭha kan i cah hna lai. Chun ṭha.